Wel, yn y sgwrs dwytha, nes i geisio rhoi rhyw drosolwg cyffredinol o gynnwys yr Hen Destament. A'r hyn dwi'n bwriadu i wneud heno ydy canolbwyntio ar yr adrannau hynny o'r Hen Destament sydd efallai'n peri problem i'r Cristion, yn peri concern i'r Cristion, yn peri embaras efallai i'r Cristion. Ac ystal i mi gydnabod ar y dechrau bod y sgwrs yma yn seiliedig ar gyfrol nes i gyhoeddi chydig flynyddoedd yn ôl bellach, a dyma'r gyfrol The Immoral Beibl oedd Enid yn cyfeirio ato. Falle dylwn ni ar y dechrau ddeud rhai'r byr am deitl y llyfr, oherwydd pen nes i anfon y llawysgrif i'r wasg, y teitl o'n i wedi fwriadu ar gyfer y gyfrol oedd an examination of the ethically problematic passages in the Hebrew Bible. Wel, mi ath golygydd y wasg i banic llwyr wrth weld teitl trosgol yna yn cael ei awgrymu. A mi ddudodd i'n blwmp ac yn blaen wrth wel, neu ddim gwerthu hanner dwsin o gopïau efo rhyw deitl fel yna. Wyt ti angen teitl mwy mwy bwriadol brofoclyd, meddai. Beth am rhywbeth fel The Immoral Bible? Ac wedi rhoi y trith oedd ti wedi feddwl rhoi fel teitl, fel rhywbeth o is-deitl y tu mewn i'r gyfrol. A dyna'n yn y diwedd y cytunwyd arno fo. A mae rhaid mi rhywbeth o gydnabod yn groes i'r Gymraeg, mae'n debyg bod y golygydd wedi bod yn iawn, oherwydd mae'r gwerthiant y gyfrol wedi bod yn reit dda ac yn reit gyson gydol y blynyddoedd, a diolch mae'n siŵr iddi hi am ddewis teitl mor brofoclyd. Wel, y gyfan dwi am i wneud yn y chwmni chi heno felly ydy tynnu sylw at rei o'r adrannau fel dwi'n dweud yn yr Hen Testament sydd yn debyg o beri loes i'r Cristion. Ac wedyn dwi am mynd ymlaen i ystyried y ffordd mae diwinyddion dros y blynyddoedd, dros y ddegawda wedi ceisio yn godynnu ar adrannau mwy dadleuol yma o'r ysgrythur. Dewch i mi ddechrau felly drwy sôn am y cyfreithiau sydd gynnon ni yn y Torah, yn y 5 llyfr. A'r pwynt cyntaf os ni'n licio i bwysleisio heno, ydy fod yn bwysig iawn bod ni yn ystyried y deddfa hynny yng ngoleuni i cyfnod. Enghraifft, da ni gyd yn gyfarwydd hefo'r ddeddf llygad am lygad, cant am ddant. A mae'n siŵr gyda i lawer iawn o bobl, mae'r ddeddf yna fel taso fo yn crynhoi, yn crisialu holl ethos yr Hen Testament yn ei gyfanrwydd. Hynny ydi bod yna rhywbeth cul, bod yna rhywbeth calad, bod yna rhywbeth di-gyfaddawd yn ysgeidiad yr Hen Testament am drosedd a chos. Yn sôn yma yna am droi'r foch arall, ddim sôn yma yna am garu gelynion, na llygad am lygad ni hi cant am ddant. Ond tasan ni'n ystyried y ddeddf yma yng ngoleuni fwriad gwreiddiol, yn ddigon posib y byddan ni'n ei gweld ti mewn goleuni ychydig bach yn wahanol. Yn gwybod yn y cyfnod cynnar yn hanes Israel, pen oedd pob unigolyn yn aelod o lwyth. Os yna rhywun yn eich taro chi neu yn eich niweidio chi, mi fydda gan aelodau y llwyth oedd chi yn aelod ohono fo, yr hawl i ymosod yn ddi-dostyr, yn ddi-drigaredd ar y sawl oedd yn gyfrifol am yr anaf. Ac mae'n debyg mae bwriad gwreiddiol y ddeddf yma oedd deud rhoswch am munud. Cyn i chi ddechrau Deall, llygad am lygad, pia hi, dim mwy na hynny. Dant am ddant, pia hi, dim mwy na hynny. Hynny ydi, peidiwch am mynd dros ben llestri yn eich awydd i ddial. Dim ond llygad am lygad, dim ond dant am ddant. A mae adael i chi fyfyrio ar arwyddocâd y dehongliad yna o'r ddeddf yng ngoleuni'r hyn sydd wedi bod yn digwydd yn Gaza yn ystod yr wythnosau
dwytha yma. Wel, pen da ni'n edrych ar ddeddfau eraill yr Hen Destament, wrth gwrs, mae yna lawer ohonyn nhw sydd yn gwbl annerbyniol i ni heddiw. Ond dwi'n rhyw ama, nid y ddeddf ei hun efallai yn aml iawn sy'n achosi'r broblem, ond y gost am droseddu yn erbyn y ddeddf. Fel da ni'n gwybod, mae'r wolaeth wrth gwrs oedd y gost am ladd rhywun arall. Mae'n bosib y bydda yna rai yn cymdeithas ni, sicr mae yna lawer yn yr Unol Daleithiau sydd yn credu yn y gost eitha, yn derbyn bod y ddeddf yna yn un teg ac yn un resymol. Ond y broblem ydy wrth gwrs bod y gost eithaf yn cael ei argymell yn yr Hen Destament am droseddau megis cablu a hyd yn oed amharthu rhieni. Ac y gwir ydy, dydan ni ddim yn gwybod mewn gwirionedd i ba radda yr oedd y gost eithaf yna yn cael ei weithredu am y fath drosedda. Y tebyg ydy, fel math o rybydd am ddifrifoldeb y drosedd oedd y gost yn odir. Yn hytrach na rhywbeth o ddisgwyl iddo gael ei weithredu yn llythrenol. Roedd un enghraifft i chi. Y gost yn ôl y ddeddf i wraig oedd wedi cael ei dal yn godinebu oedd marwolaeth. Ond mi fedrwch chi ddarllen yr Hen Destament o'i ddechrau i'w ddiwedd, a does na ddim un enghraifft o wraig oedd wedi cael ei dal mewn godineb yn cael ei rhoi i farwolaeth. Oedd na gosb yn ei wynebu hi yn ôl gwahanol lyfrau, oedd hi yn cael ei gwawdio yn y gymdeithas, oedd hi'n cael ei gwaradwyddo yn y gymdeithas, oedd hi'n cael ei bychanu yn gyhoeddus, ond does na ddim un enghraifft ohoni yn cael ei rhoi i farwolaeth. Wel, gadewch i ni symud o'r deddfa at yr hanesion ac at y straeon sydd yn yr Hen Destament sydd yn peri gofid. Ac bod yr hanesion yma, straeon yma yn fwy cyfarwydd i'r hel o bobl na'r deddfa dwi wedi bod yn sôn amdanyn nhw. Allan di'r Genesis ac Exodus, a chi'n cael hanesion yn ddech am rai o arwyr mawr y genedl yn ymddwyn mewn rhyw ffordd ddigon anfoesol. Cofio Abraham yn deud celwydd am ei wraig Sara yn deud wrth yr eithwyr, ei chwaer oedd hi mewn gwirionedd er mwyn achub ei fywyd ei hun. Chi'n cofio Jacob twyllo ei frawd Esa o'i etifeddiaeth. Chi'n cofio Moses, yr un yn ôl traddodiad oedd yn gyfrifol am y 10 gorchymyn, oedd yn deud na ladd, ac ym penodau cynta Exodus, a chi'n cael Moses ei hun yn lladd un o'r eithwyr oedd yn gyfrifol am gamdrin un o frodyr Moses. A da ni'n meddwl am Dafydd. Dafydd o bawb. A chi'n gwybod, awdur yn ôl traddodiad am ryw byd o'r Salma. Wel, mae o yn godinebu efo Bathsheba, ac yn hyd yn oed yn waeth na hynny mewn gwirionedd, yn anfon gŵr Bathsheba i flaen y gad mwyn sicrhau y byddo fo'n cael ei ladd yn y rhyfel. Mae yna rai bobl wedi trio esgusodi'r enghreifftiau yma trwy ddeud, wel, dyna fo, meidrolion ffeiledig oedden nhw. Dydyn nhw ddim yn cael ei dyrchafu fel rhyw esiamplau clodwiw i'w hefelychu, hyd yn oed oddi mewn i'r Beibl ei hun. Ond mae yna broblem yn codi pe mae'r hanesion yn sôn am Dduw ei hun yn gweithredu. Mewn ffordd os ni'n siŵr ni meddwl yn anfoesol. Ti'n meddwl enghraifft am Dduw yn gorchymyn i Abraham, i aberthu, i fab, Isaac. Da chi'n meddwl am Dduw yn cosbi Dafydd a Bathsheba am odinebu. A sydd ar y gosbi nhw oedd rhoi y plentyn diniwed a anwyd i'r ddau ohonyn nhw, rhoi'r plentyn diniwed yna i'r farwolaeth.
Ond o'r holl hanesion, mae'n siŵr, yn yr Hen Destament, yr un sydd mwyaf tebyg o beri problem i'r Cristion a loes i'r Cristion, yn enwedig yn mynaf yr hyn sydd yn digwydd yn Israel heddiw, ydy'r hanesion yna da chi'n ei gael am yr Israeliaid yn mynd i feddiannu gwlad Canan, yn mynd i feddiannu gwlad yr Addewid. Weld yr hanesion yn glir wrth darllen llyfr Joshua neu llyfr y Barnwyr. A mae'r hyn maen nhw'n ei wneud yn gwbl erthyll. Maen nhw'n mynd o ddinas i ddinas, maen nhw'n dinistrio bob peth o fewn golwg, maen nhw'n lladd nid yn unig y milwyr, ond maen nhw'n lladd yr holl ddynion, i gwragedd nhw, i plant nhw, yr anifeiliaid i gyd. A da ni'n gwybod os a hyn yn digwydd heddiw, mae gynnon ni enw amdano, ond oes ethnic cleansing. A da ni wedi weld o yn yn oes ni yn digwydd yn Kosovo, yn Bosnia ac mewn llawer o lefydd eraill. A'r broblem ydy, wrth gwrs, mae nid gweithredu ar ei liwt ei hunain yr oedd yr Israeliad. Nid gweithredu yn groes i ewyllus Duw yr oedden nhw, ond i'r gwrthwyneb yn llwyr, i ddyddhau oedden nhw i ewyllus Duw. Darllen y adnod i chi ôl yw'r Deuteronomium yn yr 20fed benod ac adnod 16. Nid wyt ti arbed unrhyw greadur byw yn y dinasoedd yr wyddwn yn rhoi i ti yn etifeddiaeth, yr wyt i'w difrodi nhw yn llwyr. Byddwch chi'n troi at lyfr Joshua a mae hyn i weld yn fanna yn penod 10, adnod 40. Gorchwygodd Joshua wlad i gyd i brenhinoedd heb arbed neb, ond lladd pob berchen anadl, union fel y gorchmynodd yr arglwydd dduw Israel. Wel, dwi'n meddwl mod i wedi deud digon am yr adrannau yma sydd yn debyg o beri loes i'r Cristion. Ac mae'n bosib bod chi'n gofyn, wel, i be, pam da ni isio mynd ar ôl yr adrannau yma? A mae'r ateb sydd gynnau yn un syml iawn. Oherwydd dyma'r union adrannau sydd yn cael ei dyfynnu hyd at syrffed gan anffyddwyr yn hoes ni, bobl fel Richard Dawkins, a ddenyd yn cyfeirio ato fo'n gynharach, Christopher Hitchens a llawer o rei eraill. Maen nhw'n cyfeirio at yr adrannau yma mwyn tanseilio y grefydd Iddewig ac mwyn tanseilio y grefydd Cristnogol. A be mae Richard Dawkins yn ei wneud yn ei lyfr The God Delusion ydy mae o'n rhestru y math o adrannau, adnodau, dwi ddim yn cyfeirio atyn nhw heno, ac mae o'n deud mewn ffordd, wel, sbiwch, dyma'r math o dduw mewn gwirionedd gach chi yn ei addoli. Dewch mi ddarllen i chi jyst un frawddeg o'i lyfr o The God Delusion. Dyma'r frawddeg gyntaf da chi'n ei gael yn yr ail benod. Un frawddeg ydi o gyda llaw, bod o'n swnio'n reit hir. The God of the Old Testament is arguably the most unpleasant character in all fiction. Jealous, proud of it, a petty, unjust, unforgiving control freak, a vindictive, bloodthirsty, ethnic cleanser, a misogynistic, homophobic, racist, infanticidal, masochistic, capriciously malevolent bully. Wel, da chi'n bod, dyna chi gam y striwion y dystiolaeth Beiblaidd, i jyst rhoi un wedd ac un wedd yn unig. Ac mae gennau ddyfyniad arall byrach o lawr gan agnostig o Ffrainc, un o'r enw Jules Renard. A dyma ddedodd o mewn un brawddeg, I don't know if God exists, but it would be better for his reputation
if he didn't. O, ydych chi'n neud o hynny? Wel, gadwch chi ofyn wedyn, sut mae ysgolheigion neu diwinyddion wedi mynd ati i oresgyn yr anawsterau yma? A dwi am nodi rhyw 3 ffordd gwahanol heno, a gewch chi benderfynu pa un sy'n ymddangos i chi yn fwyaf apelgar. Un ffordd, ac oedd y ffordd yma yn gyffredin iawn, yn niwedd y 14th ganrif ar 15 ac ar ddechrau yr 20th ganrif, oedd esbonio yr anawsterau yma yn nhermau esblygiad, yn nhermau evolution. A mae'r dyddiadau yna'n bwysig diwedd y 14th ganrif ar 15, dechrau'r 20th ganrif. Oherwydd mae'n berffaith amlwg i ni bod yr ysgolheigion Beiblaidd yma yn drwm dan ddylanwad syniadau Charles Darwin. Oedd o, fel ydych chi'n gwybod, wedi cyhoeddi ei lyfr enwog, The Origin of Species, yn ôl yn 1859. A fe nath yr ysgolheigion Beiblaidd yma oedd cymhwyso syniadau Darwin yn y byd gwyddonol i'r byd moesegol. A roedden nhw'n dweud, wel, roedd syniadau moesegol wedi datblygu yn raddol yn Israel, o'r cyntefig i'r sophistigau. A da ni'n gweld, meddwl nhw, yn yr Hen Destament un, dyna ni'n sôn am y rhyfel sanctaidd, cyfeirio at y fo'n barod, gorchymyn Duw i'r Israeliaid, laf, y gwir a'r bracedd a'r plant. Mae'r math yna o ddarlun i'w weld yn y cyfnod cynnar yn hanes Israel. O tua'r 6eg ganrif ymlaen, does na ddim sôn o gwbl am ryfel saint. Da ni'n gweld felly moesau yn datblygu yn raddol. A mewn ffordd mae'r syniad yma, a pêl y syniad yma, yn hawdd iawn i'w gwerthfawrogi. Oherwydd ydyn ni yn gweld yn ddod ni syniadau moesegol wedi datblygu o fewn yn hoes ni. Ond yn meddwl am agwedd o wladwriaeth enghraifft tuag at Hoelfon. A mae'n anodd yn dydi heddiw meddwl bod na rhai ohonyn nhw yn cael eu carcharu am droseddu yn erbyn cyfraith gwlad cyn 1967. Ac eto heddiw maen nhw'n rhydd i briodi ac yn rhydd i gael sêl bendith yr eglwys ar yr unia. Wel, da chi'n meddwl os ydy syniadau moesegol wedi datblygu fel yna o fewn degawdau yn hoes ni, wel, siŵr goblin mae syniadau moesegol wedi datblygu o fewn y canrifoedd da ni'n sôn amdano yng nghyswllt. Heddiw, dwi'n meddwl bod yn wir deud mae ychydig o ysgolheigion Beiblaidd sydd yn barod i gymradwyo y dull yna o esbonio'r anawsterau Beiblaidd. Ond am fwy nag un rheswm. Yn gyntaf, roedd y diwinyddion Darwinaidd yma, os gael galw nhw felly, yn meddwl am ddatblygiad moesegol fel rhywbeth goraddol. Tasa nhw wedi disgrifio'r peth yn nherma rhyw gorath. Mi fasa llinell wedi cychwyn yn y gwylod, wedi mynd yn ara ac yn gyson i'r top ac yn cyrraedd rhyw ben llanw, yn cyrraedd rhyw uchafbwynt yn y Testament Newydd, yn y sgeidiau Iesu ac yn benodol yn y bregeth ar y mynydd. Ond y gwir ydy, a mae bron y cyfan o'r ysgolheigion Beiblaidd yn barod i dderbyn hyn bellach. Asach chi yn tynnu graff o ddatblygiad moesol yr Israeliaid, mi fasa fo'n llawer fwy fel zig-zag na fasa fo o ryw linell unionsydd. Cymryd un cam ymlaen a wedyn rhyw 2 gam yn ôl yr oedden nhw gan amla. A hefyd, roedd nhw'n deud bod yr adrannau mwyaf gweidlyd yn y Beibl yn perthyn i'r cyfnod cynnar yn reit gamarweiniol yn ôl rhai ysgolheigion. Oherwydd roedd yna rhai ohonyn nhw'n dweud, wel,
os da chi am weld y rhannau mwyaf gweidlyd y Beibl, mae'r rhain i'w weld nid yn yr Hen Destament, ond yn y Testament Newydd, yn llyfr y Datguddiad. Ond yn darllen penod 6 neu penod 19 o lyfr y Datguddiad, mi welwch chi am Beibl hon. A rheswm arall dwi'n meddwl dros amau y dull yna ydy bod na duedd ganddyn nhw, dwi'n meddwl, i fod ychydig yn ddilornus o'r Hen Destament, i fychanu gwerth yr Hen Destament. Oherwydd i hawgrym oedd, wel, pam da chi isio treulio'ch amser gwerthfawr yn ôl rhain holl hanes o ddatblygiad moesegol yma. Fath chi dreulio'ch amser ddim yn ffocysu ar ben llanw y datblygiad. Wath chi wario'ch amser yn darllen y bregaeth ar y mynydd. Felly, oherwydd rhyw resyma felly, ychydig mewn gwirionedd o ysgolheigion sydd yn bellach yn ffafrio y dull esblygiad yna o esbonio ran awsterau deugnaidd. Dyna ni Athro Eryl dull sydd, dwi'n meddwl, yn fwy poblogaidd ac yn wir yn fwy derbyniol gan lawer. Y term technegol am y dull yma ydy yn Saesneg, the canon within the canon approach. Yn y gyfrol, dwi wedi defnyddio term dipyn bach llai ysgolheigaidd, the pick and choose approach. A mae'r syniad yma yn berffaith syml. Fedrwch chi ddim bod yn gyfarwydd ar Hen Destament yn ei gyfanrwydd. Mae hynny'n amlwg. Mae o'n anorfod bod chi'n mynd i ddethol a dewis. Mae o'n anorfod bod chi'n mynd i flaenoriaethu rhai adnodau neu rhai adrannau o'r Hen Destament dros adrannau eraill. A mae'r ysgolheigion sydd yn bleidiol i'r dull yma yn dweud, da chi'n mynd gwneud dim byd o gwbl o'i le trwy ddethol a dewis. Hyrwydd, dyna'n union naeth yr Iddewon, Hen Destament, dyna'n union naeth awduron y Testament Newydd. Enghraifft, da ni'n gwybod bod yr Iddewon wedi blaenoriaethu y Torah. A maen nhw hyd heddiw yn ystyried y Torah yn llawer iawn mwy awdurdodol na gweddill yr Beibl Hebraeg. A wedyn pen ni'n troi at y Testament Newydd, mae o'n arwyddocaol iawn bod hanner y dyfyniadau o'r Hen Testament, a chi'n ni'n weld yn y Testament Newydd, yn dod o just 2 lyfr. Ond yn dod o naill ai llyfr y Salma, neu llyfr y Proffwyd Eseia. Oedd gennyn nhw 39 o lyfrau i ddewis ohonyn nhw. Ond na, maen nhw wedi blaenoriaethu 2 ohonyn nhw. A felly y ddadl gan y pleidwyr y dull yma, a ni ond yn gwneud be mae pawb arall wedi gwneud o'r cychwyn cyntaf yn Iddewon ac yn Gristnogion. Mae'r gwir ydy mae'n debyg yn ymarferol yna da ni yn ei wneud, os ni ond yn cyfarfa y peth. Da ni'n derbyn rhai o ddeddfa llyfr Exodus er enghraifft. Da ni'n derbyn y 10 o'r cymyn, siwr o fod. Ond da ni'n gwrthod deddfau eraill yn Exodus. Enghraifft y gosb eithaf am gablu. Da ni'n hapus er enghraifft i dderbyn y gorchymyn i garu cymydog sydd yn Leviticus 19. Ond da ni'r un mor hapus i anwybyddu y ddeddf yn yr un enod sydd yn gwaharddnu rhag gwisgo dillledyn wedi wneud o 2 ddefnydd gwahanol. Wel, dyna'r ail ddull. Ond dwi'n meddwl bod i'r dull yna, i fod yn boblogaidd, mae iddo i beryglon. A dwi'n meddwl mae'r prif erigl ydy bod ni yn mynd yn reddol, mae'n siŵr gynna i ddewis yr adnodau hynny, neu'r adrannau hynny, yn yr Hen Testament sydd yn digwydd cyd-fynd a'n safbwynt honol ni. Ac o ganlyniad, mae'r Beibl yn mynd i fynd yn rhyw fath o siambr atsain, yn rhyw fath o echo chamber,
lle da chi yn mynd at y Beibl, a mae'r Beibl yn mynd i fwydo eich rhagfarna personol. Dyliwch yn enghraifft am y dadleuon da ni wedi gael dros y degawda ynglyn â rôl y ferch yn y gymdeithas, ac yn wir rôl y ferch oddi mewn i'r eglwys. O ran rôl y ferch yn y gymdeithas, da ni wedi gweld rhai yn dyfynnu geiriau Paul i eiriau enwog o pen pob gŵr yw Crist a phen pob gwraig yw'r gŵr. O wedyn mae yna eraill yn ochr arall o ddadl yn dweud, wel ia, Paul ddudodd, nid oes na guddew na groegwr, nid oes na caeth na rhydd, nid oes na gwryw na benyw. Hynny di mae'r gwahanwyr rhyngddyn nhw wedi cael ei chwalu. Da ni wedi gweld yr un dadleuon ynglyn â'r rôl y ferch oddi mewn i'r eglwys. Yn dydan ni, rhai yn dweud, wel ia, dim ond dynion oedd arweinwyr yn yr eglwys fore. O wedyn mae yna eraill yn dweud, wel ia, da chi'n anwybyddu henod ola y llythyr at yr Rhufeiniaid enghraifft. Mae Paul yn sôn am ferch o'r enw Phoebe. Ac mae'n amlwg bod hi yn rhywbeth o arweinydd yr eglwys. A mae Paul yn gofyn i'r eglwys bod yn gefnogol iddi hi. Nawr, un o'r dadleuon mwyaf hyrt dwi wedi glywed yn erbyn o'r deinio merched, ydy'r rhai sydd yn dweud, wel ie, wel, dim ond dynion oedd na'n ymhlith disgyblion Iesu. Wel ia, be dwi'n dweud, dim ond iddewon oedd na ymhlith disgyblion Iesu. Os em rhaid chi ddim fod yn iddew i gael eich ordeinion weinidog llawn. Wel, oherwydd mod i ddim yn berffaith hapus hefo'r dull yma o ddethol a dewis. Mi rydw i'n bersonol, a barn hollol bersonol ydy hyn, ond dwi dipyn bach yn amheus o'r defnydd o lithiadur, o lectionary, oddi mewn i'r eglwys. Da ni'n gwybod bod iddo fo le amlwg, archus iawn, oddi mewn i'r eglwys Anglicanaidd ac oddi mewn i'r eglwys yn Cymru. A mae'r egwyddor, dwi'n meddwl, tu ôl i'r syniad yn un da. Oherwydd mae gennych chi ddarlleniad penodol o'r Hen Destament, ac o'r Testament Newydd, ac mae thema'r gwasanaeth i gylchdroi o gwmpas y darlleniadau hynny. A mae'r ffaith bod gennych chi ddarlleniad o'r Hen Testament a'r Testament Newydd yn sicrhau bod yna rhyw fath o gydbwysedd rhwng y ddau testament. Ac yn wir, mae'n debyg tas ar rhywun yn mynychu gwasanaeth yn yr eglwys trwy gydol y flwyddyn, wel, mae'n debyg fyddech chi wedi cael rhyw rhagflas bron iawn o bob llyfr yn y Beibl. Rwan, dwi'n digwydd perthyn i'r eglwys Presbyteraidd, a mae gynnon ni hefyd lithiadur. Mae bob un sydd yn weinidog yn yr eglwys Presbyteraidd, hyd yn oed yn flaenor fel fi yn yr eglwys Presbyteraidd, yn derbyn copi o hwn, y llawlyfr gwasanaethau. Mae 20 tudalen ar ddechrau hwn sydd yn cynnwys lithiadur. Y gwahaniaeth mawr ydy dod â neb ymhlith y Presbyteriaid hyd y gwela i'n cymryd unrhyw sylw o fath yn y byd o'r lithiadur. Ac mae'n rhaid i mi ddeud am resymau hollol hunanol dwi yn reit falch o hynny. Oherwydd mae'n golygu mod i'n medru darllen a phregethu ar adnod o lyfr Genesis yn nghapal yn Llanfair Port un Sul, a dwi'n medru roi'r un bregeth yn crwys yn Gaerdydd y Sul wedyn. Ddim rhaid i mi gyfyngu unrhyw ddarlleniad penodol. Ond yr rheswm dwi yn dipyn bach yn amheus ynglyn â'r syniad o lithiadur ydy bod yna rhyw benderfyniad wedi cael ei wneud ymlaen llaw be ddyla'r gynulleidfa i glywed. Enghraifft, mae'r lithiadur yn deud wrtha ni i ddarllen enghraifft llyfr y Salma. Darllenwch Salm 137, meddwl lithiadur, adnodau 1 i 6. A mae'r salm yn un cyfarwydd, yn salm brydferth iawn i ddechrau.
ger afonydd Babylon, yr oeddem yn eistedd ac yn wylo wrth i ni gofio am Seion. Ond dwi'n dechrau edrych ar y salm a dwi'n gweld, wel, does na mond 9 adnod yn y salm i gyd. A mae rhaid i ni stopio ar adnod 6. Os y mond yn cymryd 30 eiliad i chi ddarllen gweddill y salm, ac mi fydd gynnwch chi y salm i gyd wedi cael ei ddarllen. Ond, pan da chi'n darllen y salm i'r diwedd, da chi'n gweld pam. Oherwydd dyma'r adnod sydd yn dilyn. Gwyn ei fyd y sawl sydd yn cipio dy blant ac yn ei dryllio nhw yn erbyn y graig. Pan da chi'n clywed adroddiadau o'r Gaza ar y teledu, na ma'n iawn, da chi'n cael yr hybydd yma yn dod. Some viewers may find the following scenes disturbing. Hynny ydi, maen nhw am ddangos y digwyddiad yn ei holl erthygl. Wel, gewch chi byth y llyddiadur sydd yn mynd i ddweud, listeners may find the following verses disturbing, oherwydd dydyn nhw ddim yna. Maen nhw wedi diflannu, hei presto, maen nhw wedi mynd. Hynny ydi, beth sydd gynnau ydy, mae yna sensro wedi bod, wath ni'n gydnabod y beth un, mae yna sensro wedi bod yn mynd ymlaen. Mae yna rhyw bwyllgor yn rhywle wedi sensro'r ysgrythur, wedi penderfynu beth sydd yn briodol, beth sydd yn amrhiodol i'r gynulleidfa i glywed. Ydy hynny'n beth iach? Ydy hynny'n beth bonest? Dwi ond yn gadael y cwestiwn yna yn yr awyr. Gair, ac mi fyddai'n ddir rwan y gair i gloi am y trydydd dull. Am y trydydd dull mae mewn ffordd yn cynrychioli'r wrthwyneb llwyr o'r dull blaenorol. Yn ytrach na dethol a dewis, mae'r dull yma yn dweud mi ddylech chi edrych ar y dystiolaeth feiblaidd yn ei gyfanrwydd. Ac os newch chi hynny, mi welwch chi nad ydy pethau ddim yn ddu a gwyn, mi welwch chi nad ydy dysgeidiaeth y Beibl o'r un ochrog ag y tybir yn aml. Meddyliwch ar enghraifft am y ddeddf ynglyn â chaethwasiaeth. Wel, does na ddim amheuaeth o gwbl bod yr Hen Destament yn derbyn yr egwyddor o gaethwasiaeth. Ia, roedd na reola pendant i ddiogelu'r caethwas. Oedd yn cael ei gambrin o. Oedd chi'n gorfod i ryddhau o ar ôl 6 blynedd o wasanaeth. Ond, mi roedd y sefydliad ei hun yn cael ei dderbyn yn ddi-gwestiwn. Rwan, yn yr Unol Daleithiau, yn y 19fed ganrif ac yn y 14th ganrif ar 15, roedd na filoedd yn cadw caethweisio ac yn cyfiawnhau yr awr drwy apelio at yr Hen Destament. Yn y 14th ganrif ar 15, mi roedd na ddadla brwd iawn ymhlith Cymraeg yr Unol Daleithiau ynglyn â phriodoldeb cadw caethweisio. Roedd na ddadla cyhoeddus yn y cylchgrona Cymraeg oedd yn cael ei gyhoeddi yn yr America, pethau fel y dyngarwr, y cenhadwr Americanaidd, a roedden nhw'n llawn o sgrifa, rhai ohonyn nhw yn bleidiol i gaethwasiaeth, eraill yn erbyn yr arfer. Roedd gynna i fyfyriwr ychydig blynyddoedd yn ôl, ddaru dreulio rhai blynyddoedd ar y gwir yn mynd trwy'r cylchgronau yna. Ac yn y diwedd mi ddaru o gyhoeddi ffrwyth ei ymchwil. A mae'r teitl a roddodd i'r gyfrol yn un arwyddocaol iawn, dyna di'r gyfrol, a'r teitl, Mae'r Beibl o'n tŷ. Hynny ydi, roedd y rhai oedd o blaid caethwasiaeth a'r rhai oedd am ddiddymu yr arfer, roedd yn aill fel y llall, yn medru dweud, mae'r Beibl o'n tŷ. Mae'r Beibl o blaid yn hochor ni i'r ddadl. A dyma pam, yn gwirionedd, mae yna rai yn ffafrio y dull yma o ddod dros yr anawstera Beiblaidd. Mae rhaid i chi ystyried y dystiolaeth Beiblaidd yn ei gyfanrwydd. Rhaid i chi bwyso a mesur yr adrannau sydd yn sôn am ddigofaint Duw,
ochr yn ochr ar adrannau hynny sydd yn sôn am ei gariad a'i oddef garwch. Mae'n rhaid i chi weld yr adrannau sydd yn sôn am ryfel, ochr yn ochr ar adrannau mwy neferus, mae'n siŵr gyda i, sydd yn argymell heddwch. Wel, dyna ydy'r trydydd. Felly, gwestiwn sydd gyda i ynglyn â'r dull yna ydy pobl yn yr 11 ganrif ar 20 mewn gwirionedd yn ddigon hyddysg yn ei Beibl i fedru gweld y darlun yn ei gyfanrwydd. Dwi'n rwan am rhyw canolbwyntio ar adrannau unigol, ar adnodau unigol a wneir gan amla, yn hytrach na trio cymryd i ystyried y dystiolaeth feiblaidd ar ei hun. Wel, i ddiweddu, mae yna un dull arall sydd i mi yn llawer iawn mwy atyniadol nag unrhyw un o'r dulliau dwi wedi grybwyll hyd yma. A dwi yn ymdrin ar dull yma yn y bennod ola o'n cyfrol. Taswn ni yma heno yn hwrtio nofel. Mae'n debyg mae'r peth olaf os o'n ni yn ei wneud fod a datgelu sut mae'r nofel yn gorffan. Felly, os ydych chi am wybod mwy am y dulliau dwi wedi grybwyll heno, ac wybod mwy am y dull mwy deniadol yn ynhyb i, wel, mae'r moral Beibl ar werth am bris.